éboulez-vous montagne, qui des miens m'avait séparé. Laissez à mes yeux la voie libre, vers le pays de mon père bien-aimé. Je m'acharne en vain à l'ouvrage, mon cœur là-bas est prisonnier. À quel ami conter ma plainte? Moi, ma raison s'est égarée. Seigneur, j'implore votre aide. Mon travail est à l'abandon, je poursuis en vain le sommeil. Son ombre est toujours devant mes yeux. Devant Dieu, tu rendras tes comptes. Tu m'as laissé, voici folle, en exil dans mon propre pays. Avec le faucon, je volais de conserve, j'étais ivre de liberté. Planant sur les courants du ciel, sur l'infini des terres, j'étendais mes regards. Selon mon plaisir, je choisissais ma nourriture, au gré de mon humeur changeante. Mais du jour que j'ai connu la chaîne, ma santé s'est altérée. Je n'ai pu passer une nuit sans souci. Bienheureux qui pourrait te suivre, ô lune, il prendrait passage sur ton navire, il aborderait près du bien-aimé et partagerait son déjeuner. Bienheureux qui pourrait te suivre, étoile, il voguerait par le clair de lune, il aborderait près du bien-aimé et prendrait avec lui le repas du soir. Ô toi, de qui j'ai multiplié la joie, viens et réjouis-toi avec moi, rends-moi la joie que je t'ai donnée. Depuis longtemps, depuis si longtemps, nous étions dans le champ de l'ombre. Mais voici que l'astre vient de naître, déjà se répand sa lumière, la lumière de la pleine lune. Malédiction sur tes parents, ô misère, à cause de toi la joie est morte. Dans mon cœur se sont enfoncées les racines de l'inquiétude. Je la supplie en vain de me laisser en paix. Les soucis font la nuit dans mon âme. Ils m'emportent à la dérive. Ô Seigneur, toi par qui nous nous redressons, toi que nous implorons chaque jour, tu t'es caché de nous trop longtemps. Aie pitié, ô Maître des cieux, toi Créateur des eaux courantes, relève ceux qui tombent à terre. Voici le jour où il creuse ma tombe, à coups de pioche il taille les parois. Il prépare deux coussins en pisé, un pour les pieds, un pour la tête. Ô mon corps bien-aimé, ils vont te descendre. Pose ta tête sur la terre où te prendra la pourriture.